Halo, kembali lagi dengan saya Bule ya. Kali ini saya ingin menarik raket Li-Ning ya. Dari kemarin saya yonek terus nih, sekarang mau saya tarik raket Li-Ning Windstrom 72 Shine ya. Ini dia. Windstrom 72 Shine ya, warnanya mengkilat atau glossy gitu ya. Senarnya, nah di sini senarnya mau saya pakai senar BG66 Ultimate yang Jepang ya. Tarikan 27 lbs ya. Oke. Jadi jika kalian suka video ini, ya, kalian boleh like dan subscribe channelnya ya. Oke, kita langsung saja tarik 27 lbs raketnya Windstrom 72 Shine. Oke, kita tarik 27 lbs. Oke, sudah selesai raketnya ya. Raket
Li-Ning Windstrom 72 Shine, senarnya pakai BG66 Ultimate Jepang ya. Tarikan 27 lbs ya. Jadi lihat nih hasilnya ya. Jadi 27 juga sudah cukup kencang tarikan senarnya. Nah, sekarang saya mau tes dulu suaranya ya. Ngeri bro suaranya ya. Jadi tarikan 27 lbs, senar pakai BG66 Ultimate Jepang, suaranya garing ya, bener-bener garing dan bener-bener mantap ya. Oke, jadi ini hanya sekedar referensi saja ya, referensi tarikan senar 27 lbs, senar BG66 Ultimate Jepang, kemudian semua raketnya Windstrom 72 Shine ya. Jika kalian suka, kalian boleh like video ini atau di subscribe ya. Oke, terima kasih di terima kasih. Nanti berjumpa lagi di video-video lain yang saya akan datang. Semoga bermanfaat referensi ini buat kalian ya. Oke, terima kasih.